الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام، فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. Абу ХӀурайрата дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: قال الله, АллахӀа боху: كل عمل ابن آدم له, Адам тӀаьхьено еш йолу ерриге а Ӏамал цуьнан шена ю, إلا الصيام, марха доцург. فإنه لي, и марха сан ду, وأنا أجزي به, ас айса бийр бу цунах бекхам. والصيام جنة, и марха жоьжахатех ларвеш турс ду хьуна. وإذا كان يوم صوم أحدكم, шух цхьанна марха долчу дийнахь, فلا يرفث, боьха дерг ма дуьйцийла цо, я шегара боьха дерг ма долуьйтийла цо, ولا يصخب, мохь хьоькхуш оьгӀазе а ма хуьлийла иза. فإن سابه أحد أو قاتله, нагахь цхьаъ цуьнца леваьллехь, я цунах лата гӀерташ, я и вен гӀерташ цхьаъ цуьнца девне ваьллехь, فليقل, цо олийла: إني امرؤ صائم, со марха долуш ву. والذي نفس محمد بيده, Мухьаммадан дегӀ шен карахь долчуьнца чӀагӀо ма йо ша аьлла, чӀагӀо йо Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله, марха кхобучун бага хийцаелла багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь хазох ма ю, من ريح المسك, миск хьожанал а. للصائم فرحتان يفرحهما, марха кхобуш волчун шиъ хазахетар ду, цу шинца цуьнан самукъадер долуш. إذا أفطر فرح, сарахь ша марха даьстича хазахетар хуьлу цуьнан, وإذا لقي ربه فرح بصومه, тӀаккха къематдийнахь шен Далла дуьхьал кхетча, шен мархах хазахетар хир ду цуьнан, Дала шена цунах кечбина болу бекхам шена гича. ТӀаккха кху хьадисо вайна гойту марха кхабаран дозалла, марха кхабаран меттиг АллахӀа мел лакхара бина шена гергахь. ЧӀагӀо ца йича а шен къамел бакъдеш волчу Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀо еш аьлла-кх, Мухьаммадан дегӀ шен карахь долчуьнца чӀагӀо ма йо ша аьлла: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Марха кхобуш волчун бага хийцаелла багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь хазох ма ю миск хьожанал а аьлла. ТӀаккха кху хьадисан шархь деш имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис боху: марха кхобучун бага хийцаелла багара йогӀуш йолу хьожа миск хьожанал а АллахӀан гергахь езох ю аларо гойту, оцу марха кхобучун багара йогӀуш йолу хьожа шахӀидийн цӀийнал а еза хилар боху. ХӀунда аьлча оццул веза волу, оццул Делан некъахь къахьегна дӀакхелхина волу, АллахӀа шен меттиг оццул лакхабаьккхина волу шахӀидийн цӀий дуьйцучу хенахь, кхечу хьадисехь Пайхамара аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: и шахӀид вогӀур ву къематдийнахь шен охьаоьхуш цӀий долуш, бос цӀийнан бос болуш, йогӀуш йолу хьожа миск хьожа йолуш аьлла. Цу шахӀидийн цӀийний мискийн санна хаза хьожа хир ю аьллера Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма кхузахь марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа мискийн хьожанал а хазох ю боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо гойту хьуна, боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, и марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа шахӀидийн цӀийла а езох хилар. ХӀумма яаза хан яьлла стеган бага хийцаеллачу багара йогӀуш йолу хьожа вайна гергахь и боьха хьожа елахь а, амма АллахӀан гергахь иза миск хьожанал а хаза хьожа ю, АллахӀа а, цуьнан Пайхамара а шахӀидийн цӀийла а еза леррина оццул лакхара меттиг белла ю-кх. Оццул даздина АллахӀа марха кхабар. Иштта АллахӀа и даздина доллушехь, шена кхаба дезаш фарз а дина, тӀедиллина доллушехь, шар чохь цкъа бен богӀуш боцуш болу мархийн бутт мукъана а тӀаккха муха кхобур бац бусулба стага.